Chapitro 3. Kaj jen estas la genealogio de Aaron kaj Moseo en tiu tempo, kiam la Eternulo parolis al Moseo sur la monto Sinai. Jen estas la nomoj de la filoj de Aaron, la unue naskito Nadab, kaj Abihu, Eleazar, kaj Itamar. Tio estas la nomoj de la filoj de Aaron, la pastroj sanktoleitaj, kiujn li konsekris por pastri. Sed Nadab kaj Abihu mortis antaŭ la Eternulo, kiam ili alportis fremdan fajron antaŭ la Eternulon en la dezerto Sinai, kaj filojn ili ne havis. Kaj pastris Eleazar kaj Itamar apud Aaron, ilia patro. Kaj la Eternulo ekparolis al Moseo, dirante, alvenigu la tribon de Levi, kaj starigu ĝin antaŭ la pastro Aaron, ke ili servu lin. Kaj ili plenumu gardon koncerne lin, kaj koncerne la tutan komunumon antaŭ la tabernaklo de kunveno, por servi la servojn de la tabernaklo. Kaj ili gardu ĉiujn objektojn de la tabernaklo de kunveno, kaj la gardotaĵon de la Israelidoj, por servi la servojn de la tabernaklo. Kaj donu la levidojn al Aaron, kaj al liaj filoj. Ili estu fordonitaj al li el la Israelidoj. Kaj Aaronon kaj liajn filojn oficialigu, ke ili plenumadu sian pastradon. Se la iko en tion enmiksiĝos, li estu mortigita. Kaj la Eternulo ekparolis al Moseo, dirante, jen mi prenis la levidojn el inter la Israelitoj anstataŭ ĉiuj unue naskitoj uter malfermintoj el la Israelitoj. La levidoj estu do miaj, ĉar al mi apartenas ĉiuj unue naskitoj. En la tago en kiu mi batis ĉiujn unue naskitojn en la lando Egipta, mi dediĉis al mi ĉiujn unue naskitojn en Israel, de homo ĝis bruto. Miaj ili estu, mi estas la Eternulo. Kaj la Eternulo ekparolis al Moseo en la dezerto Sinai, dirante, prikalkulu la levidojn laŭ iliaj patrodomoj, laŭ iliaj familioj, ĉiun virseksulon en la aĝo de 1 monato kaj pli prikalkulu. Kaj Moseo prikalkulis ilin laŭ la diro de la Eternulo, kiel estis ordonite. Kaj jenaj estis la filoj de Levi laŭ iliaj nomoj, Gershon kaj Kehat kaj Merari. Kaj jen estas la nomoj de la filoj de Gershon laŭ iliaj familioj, Libni kaj Shimei. Kaj la filoj de Kehat laŭ iliaj familioj, Amram kaj Yitzhar, Hebron kaj Uziel. Kaj la filoj de Merari laŭ iliaj familioj, Mahli kaj Mushi. Tio estas la familioj de Levi laŭ iliaj patrodomoj. De Gershon la familio de la Libniidoj, kaj la familio de la Shimeiidoj. Tio estas la familioj de la Gershonidoj. Iliaj kalkulitoj laŭ la nombro de ĉiuj virseksuloj en la aĝo de 1 monato kaj pli prezentas la nombron de 7,500. La familioj de la Gershonidoj devas havi siajn tendojn malantaŭ la tabernaklo okcidente. Kaj la estro de la patrodomo de la Gershonidoj estas Eliasaf, filo de Lael. Kaj sub la gardado de la Gershonidoj en la tabernaklo de kunveno estas la tabernaklo, kaj la tendo, ĝiaj kovriloj,
kai la kovrotuko de la pordo de la tabernaclo de kunveno, kai la curtenoi de la corto, kai la kovrotuko de la pordo de la corto, kiu estas circau la tabernaclo, kai circau la altaro, kai la shnuroi, kun ciui aranĝaĵoj. Kai de Kehat estas la familio de la Amramidoj, kai la familio de la Yitzharidoj, kai la familio de la Hebronidoj, kai la familio de la Uzielidoj. Tio estas la familioj de la Kehatidoj. Laŭ la nombro de ĉiuj virsexuloj en la aĝo de 1 monato kaj pli, ili estas 8600, plenumantaj gardadon de la sanktejo. La familioj de la Kehatidoj devas havi siajn tendojn flanke de la tabernaclo, sude. Kaj la estro de la patrodomo de la familioj de la Kehatidoj estas Eltsafan, filo de Uziel. Kaj sub ilia gardado estu la kesto, kaj la tablo, kaj la kandelabro, kaj la altaroj, kaj la sanktaj vazoj, per kiuj oni faras la servadon, kaj la kurteno, kaj ĉiuj ĝiaj apartenaĵoj. Kaj la estro de la estroj de la Levidoj estas Eleazar, filo de la pastro Aaron. Li kontrolas la plenumantojn de la gardado de la sanktejo. De Merari estas la familio de la Mahliidoj, kaj la familio de la Mushiidoj. Tio estas la familioj de Merari. Kaj iliaj kalkulitoj laŭ la nombro de ĉiuj virsexuloj en la aĝo de 1 monato kaj pli estas 6200. Kaj la estro de la patrodomo de la familioj de Merari estas Curiel, filo de Abihail. Ili devas havi siajn tendojn flanke de la tabernaclo, norde, kaj sub la kontrolo kaj gardado de la filoj de Merari estas la tabuloj de la tabernaclo, kaj ĝiaj stangoj, kaj ĝiaj kolonoj, kaj ĝiaj bazoj, kaj ĉiuj ĝiaj vazoj kaj ĝia tuta aranĝaĵo, kaj la kolonoj de la korto ĉirkaŭe, kaj iliaj bazoj, kaj iliaj najloj, kaj iliaj ŝnuroj. Kaj antaŭ la tabernaclo, en la antaŭa parto de la tabernaclo de kunveno, oriente, havos siajn tendojn Moseo kaj Aaron kaj liaj filoj, plenumante la gardadon de la sanktejo, por gardi la Israelidojn. Sed se la iko alproksimiĝos, li estu mortigita. Ĉiuj kalkulitaj levidoj, kiujn prikalkulis Moseo kaj Aaron laŭ la ordono de la Eternulo, laŭ iliaj familioj, ĉiuj virsexuloj en la aĝo de 1 monato kaj pli, estis 22,000. Kaj la Eternulo diris al Moseo, prikalkulu ĉiujn unuenaskitajn virsexulojn inter la Israelidoj en la aĝo de 1 monato kaj pli, kaj faru registron de iliaj nomoj, kaj prenu la levidojn por mi, kiu estas la Eternulo, anstataŭ ĉiuj unuenaskitoj el la Israelidoj, kaj la brutojn de la levidoj anstataŭ ĉiuj unuenaskitoj el la brutoj de la Israelidoj. Kaj Moseo prikalkulis, kiel ordonis al li la Eternulo, ĉiujn unuenaskitojn el la Israelidoj. Kaj estis ĉiuj unuenaskitaj virsexuloj laŭ la nombro de la nomoj en la aĝo de 1 monato kaj pli, laŭ la kalkulo 22,273. Kaj la Eternulo ekparolis al Moseo, dirante, prenu la levidojn anstataŭ ĉiuj unuenaskitoj el la Israelidoj, kaj la brutojn de la levidoj anstataŭ iliaj brutoj, kaj la levidoj apartenu al mi. Mi estas la Eternulo. Kaj el acete pro la 273,
kiuj estas superfluaj compare kun la nombro de la levidoj el la unuenaskitoj el la Israelidoj, prenu po 5 sikloj pro ĉiu kapo, laŭ la sankta siklo prenu, po 20 geroj en siklo. Kaj donu la monon al Aaron kaj al liaj filoj, el acete pro la superfluaj inter ili. Kaj Moseo prenis la monon de la el aceto de la superfluaj compare kun tiuj, kiuj estis el acetitaj per la levidoj. De la unue naskitoj de la Israelidoj li prenis la monon 1365 siklojn laŭ la sankta siklo. Kaj Moseo donis la monon de la el acetitoj al Aaron kaj al liaj filoj, laŭ la diro de la Eternulo, kiel ordonis la Eternulo al Moseo.